Yo ado pak teseng lagi kito serumo ni. Hok ado male ni termasuknyo ambo sendiri ado pak teseng besa-besa lagi kito. Kalu ibarat kereto api gak pak teseng lagi. Yang pertamo teseng kubo, teseng alam barzakh. Hok kito duk tunggu hari ni ni. Hok gi banyok doh, hok duk usung hari-hari doh gi doh. Teseng mulo. Teseng yang keduo ialah bakik menuju ke pade mahsyar. Bejale gi ladung duk di pade mahsyar. Ni teseng yang keduo. Bakik di kubo hidup semula kito telanye boge belako. Ambo telanye, puok demo male telanye belako, Nayuk pun telanye, Tok Ime pun telanye, Oboto pun telanye. Hok motong toh ore pun telanye. Hok jua nasi kerabu pun telanye. Telanye belako. Tubik daripado kubo, jale gi duk di pade mahsyar. Gi ladung di pade mahsyar, ado belako, Sie, Tokpek, Cino, Melayu, putih, keling, ado belako. Ha, Cino keling, ha, Cino Korea, ha, Jepun, semuo ado belako, ore putih, ore hite ado belako. Duk di pade mahsyar belako. Tu teseng yang keduo. Teseng yang ketigo, mizan. Setelah kito tubik daripado kito becek di pade mahsyar tu, duo kepule Tuhe royak. Satu kepule ore kafir, yang keduo kepule ore yang mukmin, ore Isle nok royak tu. Kito hadak ke syurgo, dio hadak ke pitu nerako. Sebelum kito nok niti siratal mustaqim, kito beradu dulu time amale. Ni teseng yang ketigo. Apo panggil mizan, time, ชั่งน้ำหนัก. Ha, kito nok wak time amale kito, hok kito wak selamo kening ni. Hok kito duk khairat jariah ni, hok kito duk mengatik, hok kito duk wak sedekoh, hok kito duk wi tulung ore, semuo tu gi ชั่ง. Apo tu? Duo di antaronyo neraco, iaitu di antaro syurgo denge nerako, iaitu pahalo denge doso. Situ. Situ pun lamo tu. Situlah tepak bayar membayar, cucu menyucu. Tu nok royak situ panggil tepak proses. Panggil Mahkamah Rabbul Jalil. ศาล hok Allah Taala hok สุดท้าย sekali. Se hakim Tuhe. Tuhe jadi tok hakim, Tuhe jadi tok qadi. Pado hari tu, nok royak tu. Ha tu. Semuo hok lekak dale dunio ni, situ nok gi caro lagi ke date. Sapo dio tok bayar hute lagi sapa mati, gi bayar di akhirat esok. Sapo dio tipu duit sapo dio, bayar akhirat esok. Sapo dio hipik setaro tanoh sapo dio, bayar akhirat. Bayar sano, tak ado tok bayar. Ha ni royak. Sapo dio kenak sapo dio nge anok kerok, denge hatu, denge jin, denge miok mati bunuh, bayar di akhirat esok. Sapo bede ore, sapo dio wak zalim apo, bayar di akhirat esok. Semuo dek nung belako, gi beguwe dek nung belako. Tu ศาล Allah Taala. Tu yang ketigo. Yang sudoh time siap belako doh, menetu doh, baru titi siratal mustaqim. Baru bejale di atah sirat. Ha, tu nok royak, lepah tok lepah tu nasib kito lah. Ha, tu nok สุดท้าย sekali, nok royak teseng hok สุดท้าย sekali, meniti di atah sirat. Tok tahu ambo nok lepah, demo nok lepah, tok tahu lah. Ha, ni hok takut sekali nok royak tadi. Pah buke sikak-sikak. Muluk nerako jahanam tu nok royak tujuh cekok. Tujuh cekok titi sirat di atah muluk nerako jahanam. Yang mano puok kito nok duk situ belako lagi ke atah. Wajib keno bejale di atah niti siratal mustaqim. Nok lepah tok lepah, wallahu alam. Nok jayo berapo ore, nok ผ่าน gi sapa pitu syurgo, wallahu alam berapo ore. Ambo nok lepah ke dok, wallah. Demo nok lepah ke dok, tahu. Nayuk nok lepah ke dok. Tok Ime nok lepah ke dok. Oboto nok lepah ke dok. Wallah, seroh Tuhe lah. Amale yang menentu pado kito pado hari ni. Janji-janji Allah kepado kito. Sebab tu keno sedio molek, pak teseng lagi dale ชีวิต kito ni. Ha ni. Baru sapa ke kapung kito. Baru sapa ke rumoh kito. Bilo sapa ke rumoh kito, ke kapung kito, Allahu Akbar. Tak dok doh, tak dok doh. Kalu royak India ke nok royak tak dok doh, sebaik doh. Oh, habih doh jahat-jahat mapuh habih doh, พระเอก ngan. Tinggal พระเอก ngan นางเอก doh. Oh, duk wak lagu lah, depo ni tu, depo ni, atah bukit, atah bukit nok royak tu. Tak dok มีความสุข, tak dok doh. ตลอดกาล. Ni nok royak, ตลอดกาล. خالدين فيها أبدا. Kekal buat selamo-lamo, tak dok doh. Hak ni keadae kito nok royak. Nok sapa kapung kito ado pak teseng lagi, moci-moci weh, moci-moci nok royak. Ha, buke sikit-sikit. Kito dale dunio ni alah sikit sangat. Sikit sangat, sikit sangat. Ha, tu. 1000 tahun sehari di akhirat. Alfa sanatin. 1000 tahun di dunio, sehari di akhirat. La ilaha illallah. Panjangnyo di akhirat nok royak tu, sehari dio 1000 tahun di dunio. Pah umur kito 60 tahun, 100 dak sapa. Kalu kiro-kiro berapo minit yo kito? Berapo minit yo kito? Ha, berapo minit yo kito nok royak tu? Ha ni nok royak. Berapo minit di atah dunio ni? Mugo 60 tahun, 70 tahun, 40 tahun, 50 tahun nok mati doh. Kiro akhirat esok Allah. Kerano sehari dek nu 1000 tahun di dunio. Allahu Akbar. Panje deh. Nok sapa sehari di akhirat esok puah. 1000 tahun di dunio. Tapi yo buleh raso ni tu ado lah. Nabi Nuh buleh raso umur dio 1000 tahun. Kito 60 tahun mati doh. Kalu kiro je akhirat, minit yo kito ni. Minit sapa ke dok tahu, วินาที apo kali kito. Ha ni nok royak tu kito nok hidup di akhirat esok dale syurgo esok. Tapi pade lah masuk situ, pade sungguh. Allah, nikmat, nikmat, nikmat. Ni